Nyob zoo na yom, hnub no ces kuv coj kuv ob tug em nkais peb tuaj ua si nyob rau ntawm hauv no na yom. Nyob zoo rau nej txhua tus, kuv coj nej tuaj ua si nrog kuv mus ua si nyob rau ntawm hauv no na yom. Ntawm no ces yog tus ntswg na yom, no ces yog tus ntswg pas. Mus rau sab nram no ces yog tus nram qab ntswg na yom, nws zoo nkauj heev li no na yom. Lawv puas kho siab thiab? Hnub no ces kuv coj kuv ob tug em tuaj peb tuaj mus ua si na yom. Nyob rau ntawm hauv no nws zoo nkauj heev li na yom, tiam sis tu siab ib qho yus tsis muaj khub nrog yus tuaj lawm, nej puas xav li kuv xav thiab? Yus tuaj ua si muaj tej thaum yus kuj ua lom zem thiab, tiam sis tu siab qhov tias yus tuaj ib leeg xwb os, yus tsis muaj tus hlub na. Nej puas xav li ntawd? Ntawm no yog tus ntswg na yom, lawv tso nyuj mas coob heev rau nram hauv lub tiaj no, nram no ces nws yog qab ntswg na. Nws zoo nkauj heev li os. Lawv tiam sis nej ntsia kuv mas tsab kawg yom, tiam sis nej pom kuv nej txhob ntsia kuv na yom, los kuv coj nej mus saib ua si xwb na yom, txhob ntsia tias kuv tus kheej zoo li cas no na. Nyob zoo na, tej no ces nws zoo li no, sab no ces nws yog nram qab ntswg na yom. Nram qab ntswg los yeej zoo nkauj li no lawm, peb lub teb chaws ces nws zoo li no xwb os. Nws tsis muaj roob zeb, tsis muaj roob tsua, nws tiaj tiaj tej roob tej hav no xwb. Nyob tau kho siab heev na, nej saib kuv tus nkais nyob tsis muaj khub tiag ces nyob li no tiag, nyob li kho kho siab xwb. Sab no ces yog pem lub pas dej lawm. Nws pom zoo li no na, nyob zoo rau nej txhua tus. Qhov no ces nej yeej paub tias nyob rau qhov twg los. Qhov no nyob ze rau peb khu Diam Npias na yom. Yog tias leej twg xav tuaj ua si nyob rau peb khu no, nyob rau qhov chaw no no ces yog cov twb paub lawm ces tej zaum yuav tau tuaj, tiam sis cov uas tsis paub no ces hu rau kuv qhia rau nej los yeej tau kawg. Lawv zoo nkauj li no, sab nram qab ntswg los yeej zoo nkauj li no, nyob tau kho siab heev. Hnub no los kuj zoo qhov tias huab cua kuj zoo thiab, tshav ntuj los kuj zoo heev thiab. Nws pom tau kuj zoo zoo heev li thiab os. Ntawm no ces nws yog tus ntswg li no na, nws zoo zoo nkauj li no na yom. Lawv kuv ces tsam no ces tshav kub li kub tas luv tas li lawm lauj. Nej puas zoo li kuv thiab? Tsam no ces kub kawg li los. Tshav kub kub li no ces lub sij hawm no na yuav mus tsev lawm. Los nrog peb mus ua si os, peb ua si li sij hawm no tas yuav mus tsev lawm na. Yus tsis muaj tug ces yus rov qab mus pem tsev lawm. Lawv muaj khub mas lawv tuaj nyob, yus tsis muaj khub ces tuaj ncig si tas ces mus tsev xwb na. Yog hais tias leej twg tsis muaj khub no ces ua peb khub tuaj mus ua si thiab os. Nyob kho siab kawg thiab, huab cua kuj zoo heev. Hnub no yog ib hnub kuj zoo heev kawg li os. Tshav ntuj los zoo heev thiab na, pom txhia chaw zoo heev os. Lawv kuv coj nej los saib li no xwb os, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na yom, mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm os. Yog tias tseem muaj sij hawm kuv rov qab tau tuaj ncig txog thaj chaw no, kuv mam rov qab thaij rau nej saib os, tias nws zoo li cas na yom. Yog tias leej twg xav tuaj ncig ua si los tuaj na. Zoo nkauj heev os. Mam sib ntsib dua, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus na.